Hola, bienvenidos y bienvenidas al video de la semana 15 y 16. El día de hoy hablaré acerca de los mecanismos de reparación de derechos. Para iniciar, la Comisión Interamericana de Derechos Humanos nos indica que existen dos tipos de reparaciones para las víctimas de alguna violación de derechos humanos. En primer lugar, tenemos la reparación material y en segundo, la reparación inmaterial. Como material, tenemos que la indemnización tiene dos componentes. El lucro cesante, que se refiere a los ingresos de beneficios que hubiese podido adquirir la víctima en caso de no haberle sido vulnerado su derecho. Y el daño emergente, que implica los gestos que pudieran resultar de las afectaciones del derecho. Ahora, con respecto a trauma, tenemos dos dimensiones. La individual, que indica que el trauma psíquico como una herida producida por una experiencia violenta, y la dimensión social que tenemos indica el impacto de los hechos colectivos en los procesos históricos en una determinada comunidad o grupo. Desde mi perspectiva, creo que no va a poder existir un ingreso o un beneficio que pueda equiparar a la violación de los derechos humanos, pues las víctimas y los familiares de las víctimas sufren mucho para poder sobrellevar este hecho, pues esta interrupción de vida causa una transformación del plan de vida de la persona y sus allegados, refiriéndome con esto a que la persona que sufre el trauma va a tener una visión menos benevolente del mundo y confiará menos de los demás, conllevándolos a tener una imagen menos positiva sobre la vida y el mundo. Y si esto se da sobre alguna pertenencia al grupo de atención prioritaria, se verá aún más afectado. Para esto hay que tener en cuenta que las instituciones no deben señalar a la víctima como victimaria. Por ejemplo, en caso de violación a mujeres, suelen indicar que ellas provocaron el percance, sea por su forma de vestir o las altas horas que salió. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Nos veremos en un futuro video, pero ya para la despedida. Gracias por su atención.